Кеше хаҡы һәм дә Аллаһтың хаҡы. Беҙ Аллаһтың рәхмәтен, Аллаһтың ғәфү итеүен һөйләгәндә, беҙ әйттек бит инде, Аллаһ Субханаһу ва Тааля ғәфү итеүсе һәм ғәфү итергә ярата. Әгәр ҙә кеше ниндәй генә гонаһ эшләмәһен, Аллаһҡа ҡайтып тәүбә эшләп, Аллаһтан тәүбә эшләп, ғәфү итеүен һораһа, истиғфар ҡылһа, Аллаһ Субханаһу ва Тааля ғәфү итергә ярата һәм ғәфү итә. Ләкин был теманы ҡайһы бер кешеләр әҙерәк яңылышыраҡ аңлай. Был темала бар Аллаһтың хаҡы һәм дә кеше хаҡы. Әгәр ҙә кеше үҙенең ҡәрҙәшенә ҡарата йәки туғандарына, яҡындарына ҡарата хаҡын үтәмәй икән тулыһынса, йә булмаһа уларға рәнйеткән, уларға ҡарата бурысын бирмәй, йә булмаһа улар тураһында насар һүҙҙәр һөйләй һәм дә икенсе ғәмәлдәр насарлыҡ ҡылһа, ул кеше Аллаһтан ғына «Я Раббым, ғәфү» итеп һорап, үҙенең тәүбәһе уның дөрөҫ булмаясаҡ. Ни өсөн? Сөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля ул кеше ғәфү итмәйенсә, Аллаһ та уны ғәфү итмәйәсәк. Аллаһ ғәфү итә, мәҫәлән, һинең менән Аллаһтың араһында ғына булған гонаһтар булһа, Аллаһ Субханаһу ва Тааля үҙенең рәхмәте менән ғәфү итә. Ләкин әгәр ҙә һин кеше хаҡына иңде икән, әсәйеңде, мәҫәлән, атайыңды рәнйеттең, туғандарыңды, ул кешеләр һине ғәфү итмәйенсә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля һеҙҙе ғәфү итмәйәсәк. Сөнки хәдистә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, һеҙ беләһегеҙме, ти, кем ул мөфлис, ти. Яғни кешеләр һорай, я Расулаллаһ, ти, Аллаһ һәм Рәсүле яҡшыраҡ белә. Яғни ул кеше үҙенең мал-мөлкәтен юғалтҡан кеше, ти. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ул кеше, ти, ҡиәмәт көнөндә килер, ти, үҙенең изгелектәре менән Ухуд тауы изгелектәре кеүек, ти. Бик күп изгелектәр менән. Ләкин ул берәүҙе рәнйеткән, берәү тураһында насар һөйләгән, икенсе ғәйбәт һөйләгән һәм башҡа ҙур гонаһтар эшләгән һәм дә үҙенең изгелектәре менән шул кешеләргә түләй башлар, ти. Түләй һәм дә бөтөн изгелектәре бөтөр, ти, ә кешеләр һаман да торор, ти, рәттә. Һәм дә Аллаһ Тәғәлә әйтер, ти, уларҙың гонаһтарын был кешегә яҙҙыр, тип. Һәм дә ул кешеләрҙең гонаһын үҙенә алыр һәм дә гонаһҡа батып, Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтер, ти, уны тамуҡҡа ташлағыҙ, тип. Кешенең хаҡына инмәйек, ошо изге айҙа әгәр дә берәүҙе рәнйетһәгеҙ, берәүгә бурыс сығыҙ бар икән, берәүгә насар һүҙ һөйләнегеҙ икән, ҡәрҙәшем, ғәфү ит, мин шул ваҡытта шулай эшләгәнмен, шул ваҡытта шулай булғанны, Аллаһ ризалығы өсөн тип ғәфү итергә кәрәк. Ә кемдәргә килеп кемдер ғәфү һорай икән, Аллаһ ризалығы өсөн уларҙы ғәфү итергә тырышыр кәрәк.